Wahai teman-teman semua, selamat datang kembali di channel DAA ya. Wah wah wah, teman-teman lihat nih, sebelah sini kakak menemukan satu buah mobil. Widih, lihat teman-teman, kakak mendapatkan satu buah mobil truk konstruksi ya. Wih, tampaknya mobil ini sedang membawa material teman. Wih, mungkin ini pasir atau tanah ya. Mantap sekali. Mari kita letakkan di wadah. Wih, dan seperti biasa, hari ini kakak akan mengajak teman-teman semua untuk berburu mainan lagi. Wih, dan kebetulan ya, hari ini kakak sedang ada di kebun nenek nih. Wih, biasanya di tempat ini banyak sekali ditemukan mainan keren loh. Mari kita mulai saja mencari ya. Wah, kira-kira di sini kita menemukan apa ya teman-teman? Wadidaw, teman-teman semua, lihat nih. Di sini kakak menemukan ada banyak sekali mobil-mobil konstruksi dan peralatan lainnya. Wih, ada juga mobil keren lainnya ya, teman-teman. Wih, mantap nih. Langsung saja kita bawa pulang ke rumah, teman-teman. Tapi sebelum kita bawa pulang ke rumah, kita review dulu mainannya satu persatu ya. Dan kita mulai review dari yang sebelah sini dulu, teman-teman. Wih, lihat teman-teman, kakak mendapatkan satu buah mobil truk ya. Dan ini adalah mobil truk pertambangan. Wih, lihat teman, sangat besar sekali ya. Mobil truk ini biasanya dipergunakan untuk mengangkut material berat teman-teman. Wih, sampai kapasitas angkutnya sampai puluhan ribu ton teman-teman. Wih, besar sekali ya kapasitas angkutnya teman-teman. Mantap, mari kita masukkan ke wadah ya. Kita letakkan di sana. Lanjut kita lihat yang sebelah sini teman-teman. Wih, mantap sekali nih. Kakak mendapatkan lagi satu buah mobil konstruksi. Dan ini adalah mobil konstruksi yang berjenis eskavator ya. Wih, lihat teman-teman, biasanya eskavator ini dipergunakan untuk membereskan material ya, atau juga bisa juga untuk meratakan lahan teman-teman. Mantap, mari kita masukkan ke wadah ya. Lanjut kita lihat yang sebelah sini teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman, kakak mendapatkan satu buah mobil jeep atau mobil SUV ya. Biasanya ini dipergunakan untuk mengontrol lokasi konstruksi yang berada di tempat terpencil teman, dan sangat jauh dari jalan raya ya. Mantap sekali kawan-kawan. Wih, besar sekali, desainnya mirip sekali dengan mobil off-road ya. Mantap, mari kita letakkan di wadah ya. Kita letakkan di sana. Dan lanjut kita lihat yang sebelah sini kawan-kawan. Wah wah wah, lihat teman, kakak mendapatkan satu buah mobil truk tangki ya. Mobil truk tangki yang berwarna putih, dan biasanya truk tangki ini dipergunakan untuk mengangkut material cair ya. Wih, seperti bahan bakar, air, dan material cair lainnya teman-teman. Mantap sekali. Langsung saja kita masukkan ke wadah. Dan lanjut kita lihat yang ini ya. Wadidaw, teman-teman, lihat nih, kakak mendapatkan satu buah mobil konstruksi ya. Dan ini adalah mobil konstruksi yang berjenis eskavator teman-teman. Wih, besar sekali. Wadidaw, biasanya ini digunakan untuk menggali lahan ataupun meratakan lahan ya teman-teman, dan dipekerjakan di tempat konstruksi ataupun pertambangan. Wih, masih banyak lagi pekerjaan berat lainnya yang bisa dikerjakan oleh eskavator ini teman-teman. Mantap sekali. Mari kita masukkan ke wadah ya. Dan lanjut kita lihat yang sebelah sini teman-teman. Wadidaw, teman-teman semua, lihat nih, kakak mendapatkan lagi satu buah eskavator ya. Dan ini adalah eskavator yang berjenis eskavator untuk mengangkat material ya. Material yang berbentuk bundar teman-teman. Wih, dan seperti pipa, kayu, dan masih banyak lagi material bundar yang biasanya diangkut oleh truk oleh eskavator ini teman-teman ya. Wih, sangat besar sekali teman-teman. Lihat nih, sendoknya sedikit berbeda dengan eskavator biasa ya. Ini mirip sekali dengan capit nih, kepiting teman-teman. Mantap, mari kita masukkan ke wadah ya. Langsung saja kita lihat yang lain nih. Wadidaw, teman-teman, lihat nih, kakak mendapatkan lagi satu buah eskavator, dan ini adalah eskavator untuk membersihkan material ya. Wih, berwarna kuning, dan di sini tertulis Caterpillar. Mungkin pabrikan dari eskavator ini Caterpillar ya teman-teman. Mantap, kita masukkan kembali ke wadah ya. Lanjut kita lihat yang ini. Wah wah wah, teman-teman, lihat nih, kakak dapat lagi mobil konstruksi, dan ini adalah mobil tangga ya. Mobil tangga, dan di proyek konstruksi ini biasanya dipergunakan untuk naik turunnya para pekerja ya, ataupun bisa juga untuk menaikkan material teman di lantai bertingkat ya. Mantap sekali kawan-kawan. Wih, mari kita masukkan kembali ke wadah teman-teman ya. Dan lanjut kita lihat yang sebelah sini. Wadidaw, teman-teman, lihat nih, kakak dapat lagi mobil konstruksi ya. Dan ini adalah mobil truk pertambangan. Wih, lihat, mobilnya sangat panjang sekali ya, dan sedang mengangkut material
pertambangan seperti ini. Mantap, mari kita masukkan ke wadah. Wah, wah, wah. Lihat teman-teman, hari ini kita sudah mendapatkan satu wadah penuh dengan mainan yang bagus-bagus dan juga keren ya. Dan terima kasih banyak telah menyaksikan kakak di video kali ini. Sampai bertemu lagi di video kita yang lainnya teman-teman. Dadah.